Нацыянальны конкурс прыгажосці ў Беларусі праходзіць ужо ў 12 раз. Крытэрыі адбора канкурсантак стандартныя. Добрыя знешнія дадзеныя, ўзрост ад 18 до 24 гадоў, рост не ніжэй за 174 сантыметры. На целе ніякіх татуіровак і пірсінгу. Дарэчы, на наступны год плануюцца некаторыя змены. Мінімальны рост дзяўчат будзе зніжаны. А таму пазмагацца за званне самай прыгожай дзяўчыны краіны змогуць амаль усе прадстаўніцы прыгожага полу. Единственное, что члены жюри отмечают такой момент, что города, которые имеют близость к границе, южные наши, Брест и Гродно, они имеют, вероятно, это связано с тем, что здесь близость Украины, смешение каких-то кровей произошло, они более яркие, они более искрометные, эти девушки. И да, конечно, они красивые, умные, образованные, поэтому мы надеемся на Брест. Сярод удзельніц як пачынаючыя мадэлі, так і тыя, хто ўжо неаднойчы спрабаваў свае сілы ў шматлікіх конкурсах. У журы прафесіяналы ў сферы прыгажосці і папулярныя тэлевядучыя. Ацэньвалі не толькі знешнія дадзеныя, прасілі распавесці пра сябе, прадэманстраваць таленты, а іх у дзяўчат нямала. Изучаю языки, но кроме этого у меня есть множество других увлечений, таких как спорт, занятия саморазвитием. Я вышиваю, люблю петь, но, к сожалению, не умею, но люблю. Вот. Стараюсь активничать и в волонтерской сфере. Занимаюсь спортом, люблю рисовать. И многие другие у меня есть тоже таланты. Очень хорошо играю в волейбол. Вот. И как бы в основном я танцую. А вось, здавалася б, у звычайнай 19-гадовай студэнткі Алены Касаткінай, будучага біёлага, захапленні зусім незвычайныя. Я работаю с бензоинструментами. Бензопила, триммер – это мои самые любимые рабочие инструменты. Я занимаюсь покосом травы в частном порядке и вот совершенно скоро буду заниматься валкой деревьев. Здзівіць — адна з галоўных задач канкурсантак. У Алены гэта больш чым атрымалася. Ну і, канешне, пытанне ад журы. А мечта у вас есть какая-то? Мне интересно. Ну, есть мечта. Ну, говорите. Говорите, говорите. Иметь дорогую бензопилу. Вось такія мары могуць часам хавацца за тонкай жаночай фігурай. У канкурсантак розныя таленты і захапленні. Але іх аб'ядноўвае адно — жаданне атрымаць тытул галоўнай прыгажуні краіны. Мисс Беларусь – это не просто титул, это огромный пул обязанностей. А девушка в течение 2 лет не только представляет нашу страну, является лицом страны, она несет на себе огромную социальную миссию. Она должна участвовать в социальных благотворительных проектах. И, естественно, как одно из самых важных моментов во всем этом, девушка едет представлять нашу страну на Мисс Мира. Тых, хто прайшоў адбор, далей чакаюць у паўфінале, які пройдзе 21 сакавіка ў Мінску. Тады і стане вядома, хто з берасцейскіх прыгажунь прадставіць нашу вобласць у фінале конкурсу «Міс Беларусь 2020», які пройдзе 15 мая ў палацы спорту. Анастасія Кудзіш, Вячаслаў Сянкевіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».